Hola, hola muñecas, muñecos, ¿cómo les va? Sean bienvenidos una vez más a este su canal Jan Nails MX. En esta ocasión les traigo una propuesta más para esta temporada de primavera y pues aprovechando que pues está de moda la naturaleza muerta, pues ahí desempolvé la que yo tenía y pues bueno, decidí hacerles un diseñito, el cual por supuesto deseo que sea de su agrado. En la cajita de descripción les estaré dejando pues la lista de todo el material que voy a estar utilizando para este diseño, y de todos modos cualquier pregunta, cualquier duda, sugerencia, háganmela saber por favor en los comentarios, los cuales les contesto absolutamente a todos. Muchísimas gracias por todo el apoyo pues a los suscriptores que están ahí desde siempre. Muchísimas gracias, bienvenidos a todos los nuevos suscriptores y sobre todo a todos aquellos que vienen de otros canales en donde he hecho colaboración. Muchísimas gracias por querer ser parte también de esta familia, muchísimas gracias, de verdad, no me cansaré de agradecer. Y pues nada, les mando millones de bendiciones como siempre. Si les gusta el video, por favor, ya saben, regálenme un dedito arriba. Si es posible, compartan por ahí en sus redes sociales para seguir creciendo. Y pues nada, los dejo con el video, espero que lo disfruten. Y pues bueno, nos vemos en el resultado final. My heart gives a chill, I feel such a thrill. My heart gives a chill, I feel such a thrill. My heart gives a chill, I feel such a thrill. My heart gives a chill, I feel such a thrill. My heart gives a chill, I feel such a thrill. My heat wants you still when they swing that music.
heart gives a chill. I feel such a thrill. My heart gives a chill. I feel such a thrill. My heart gives a chill. I feel such a thrill. My heart gives a chill. I feel such a thrill. My heart gives a chill. I feel such a thrill. My feet want you still when they swing that music. Y bueno, este es el resultado final, muñecas, muñecos. Espero que haya sido de su total agrado y que disfrutaran el video. Recuerden que en la cajita de descripción les estaré dejando la lista completa de todo el material que utilicé para este diseño. Y si aún no están suscritos, los invito a hacerlo para que reciban notificaciones de próximos videos. Les mando millones de bendiciones. Mil gracias por todo su apoyo. Y nos estamos viendo en el siguiente video. Hasta pronto.